Алхас, дабаҟоу Аҵаа Бабаду? Ҳаихашҭзар? Аҵаа Бабаду ҳашԥеихашҭуеи, амала абыржәыҵәҟьа абра сахьгылаз, сгәылацәа Ҟәарчаԥанынтәи исзасуан, абыржәы дҳавсны дцеит рҳәеит, через 5 минут Тҟәарчал дҟалоит рҳәеит. Тҟәарчал ашьха амҵан ишьҭоуп, аеҵәақәа ирзааигәоуп. Уахатәи ҳконцерт иалахәу ашәаҳәаҩ ԥшӡа Мадина Кәарацхелиаԥҳа илымоуп аеҵәақәа ирызку ашәа. Аҵаа Бабаду уеизгьы иаҳҳәо зегьы иаҳауеит. Аеҵәақәа ирызку ашәа иаҳар, издыруада ҳа ҳахь аара иаҳа игәаԥхар? Хымԥада еиҳа игәаԥхоит иҩыза ашәа иаҳар. Аеҵәақәа, Мадина Кәарацхелиаԥҳа! Иҭабуп, иҭабуп, Мадина! Мадина Кәарацхелиаԥҳа, ҽаанбзиала бнеиааит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҭабуп.